best foe. That's how to throw the best in a jail. Siva to your joy, my toe. Talo to your joy. See ya to your joy. Go Mama City, go yes, yes. Ele I said to some oil. Maracoso to my city, go yes, we praise, praise your hope. Yes, God have mercy. Yes. Lo mama soro kusotu. Yes, soro mama sitete kuso. Do soro kusotu. Yes. Instrument. Otato ole me faina luenga. Ole biinga. Ole na peli se fulu na manoa. Yes, aminoi tato ole minoi le biinga. Ora koso baba so koso. Siva tu ya tu oi le biinga. Marakoso Tato lima le tuane le tayao. Sia tua solima, faça si mama soloso, via via. Glory, glory. Yes, with our
teifo atu ta puai ate oe. Glory, glory, glory. Tatou te whaala e le atua, i le mamalu ma le viinga. Yes, our whole being. Let's ngata atoa le nei tai au. We offer ourselves as sacrifice. E te ofo tau langa, tatou ofo tatou le nei tai au, a ule nei o teifo atu. O te whaala e ina oe. I le mamalu ma le viinga o le nei tai au. O so toko. Yes! Oh. Only Him. Him alone. Just you alone. Only you. Sia tia yo matulima. Yes. Oh, mama singing. Nothing can stop us. Nothing can stop you to feel His presence. Present ourselves before Him.
This is our prayer, Lord. Watu ya te oe lewe inga. Whai taulanga ya te oe o tangata i leita. Bi i oe. Yes. Yes. Ele ai se tu sama oi. Ele ai se tu sama oi. Ele ai se tu sama oi. Ia via oi. Via lo lelei. Ele ai
In the presence of the Lord, there's joy, there's healing, there's power. Yes, there's none like Him. Mama Syria Kotsotoa. Yes, everyone is in your presence this morning. For we bless. Lord, Mama Sara Kotsotoa. There's none like you, Lord. Glory, glory, glory. Lord, Mama Syria. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ele aisetu samao. Ele aisetu samao.
Yes. Whawhatai wa ino mātou wanganga le leitai au I lo mamalu. Mātou te tāpuai, mātou te langona lo mamalu. Lo fia le menei ai mātou. Na mātou o mai ma le mamao I mātou ia te oe wa e whaalatalateina I mātou I lo mamalu. Whawhatai le leitai au mātou te tāofi lau whaamalo longa ia I mātou. The spirit of infirmities. Leanganga o mea mamafa o mai. Mātou te talo le leitai au le suafo Yesu. Ia whaasa o loto ina tangata umai le leitai au o mātou o mai. Mātou te soe fo'i ma le manuia I lo mamalu. Yes, yes Lord. The spirit of darkness. Yes, Lamako Sotoria Masiria. Lengango Fevaya Inga, in the name of Jesus, get out from God's people. Silo lima tau matau ma efa yatu ile tua le neita wa umanuia yate oe. Wa umalolo yate oe. Yes, restore your love in me. Marako sotoria masiria kosotora. My moina sounding all in my sose atunu. Those who are abroad who are watching with us to our program this morning. Chalo la fa malo longa le chayao yatu ilatu umamna obiele mai. Ma'ina au mai samo wale au nga iston fiti in the name of Jesus. You have given the hope to those who have no hope. E te au mai le wha moe moe ola ye wale iai se wha moe moe. O le mea ua manatu tanga te le mawhaia oe. Yesu lo mato wali in the name this morning. Fatu ina I matou le nei taau I le lofa o Keriso. Matou te o malo manuia le nei aso ma le nei taau. Ia vi ia o Yesu e whavavau. Tatou alalanga vi ia o Yesu. Vi ia o Yesu. We love you, Jesus. Hallelujah. Mai le saupati le tua le nei taau. Mata alofa se ao le nei taau mai fai le le tua. Ele ai se tu sama Yesu. Ele ai se tu sama once more, yeah, ma. Ta alofa mai ta tolala le lalo. Ta te pese. Ele ai se tu sama o Ele ai se yes. tu sama Ele ai se tu sama Ave le tua il pazzi le chaya. To God be the glory. Yes, ya te oil vinga favabao. Praise the Lord. Ciao file mamalu le tua. Ya ta tole le chaya. Pese la foi pese. Ta penanga trauma team.
Tātou whaalongo le whionga le tua. Forever our love
Lani. Sao mau mai na yo chei. Okay. O mai kako wo lo vala au me lo makua. Ya fo ile me se. Oka. E se lo tau au lelei. Wow. Tau te ilo o tau siau whanau. Wa leva na tue Yehova ilo ulotu. Tātou te o, tātou te whaitaulanga I sailo. Oh, fi ia lea li. Awane ngalo ya o tau. O lo tātou ainga. O se ainga e whaitaulanga. O se ainga o whamanuianga. O te mana o lava. Ta pena mea sili lava. Tātou te o maave. Tātou te whaitaulanga. Okay, ma. Awa te popole. Wā, Malaysi mea. Awane ngalo ya te autou. Ele nga o le tu ainga le tātou te iai o Yosefa. Ui? Aolo iai fo I mai le tu ainga. O nā whatali. O le tu ainga o Peni Amina. O le tu ainga o Manase. Ai mai se tu ainga o malava sifulu malelua o Israelu. Wa o ha mena o tau ta pena ina. Mam. O lea wa ya te au tu whaanga o povi. O ka lea O mea tua. sili lava na o tapena mai. Oi. Wa e aoe o ha mena ia te oi. Ma. O tu whaanga o tia wa I. Oi. O mele leia wa o maana tapena. Oi. E avele taulanga mo. Whaafitai. Wa iai fo'i manuiti. Na o filifilia mai lo loto. Ia lea lii. Mam, wa iai fo'i tu whaanga ma Oh. moe vai mai. Kama pepe ki a ia ianga whai mai whakoa. Se tau te ilo, tau te le mana o ai se me whaale tonu. Tātou o fia, aua nei tō mumu se tasi. Ta pena mea sili, ta pena mo tātou loto. O le a tātou o tātou te whaitaulanga ia Yehova. O tō whaalongo mai. Okay, mam. Whawhetai le atua. Hallelujah, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ta fe le atua lelei. Oka. Whawhetai le atua I lau foa. Lani. O mai se au whanau. Ta pena malava mena o mai malinu. O le a tātou sauni. Tātou te whaitaulanga ia Yehova. Au mai au anei tu ua se me lana. Whaamolmole.
se au whanau. O la tātou sauni, tātou te whaitauranga I ai o. O le taimi, e whaamua I mea manongi. Uso. Kai mi kongo leo ka O ua. Yehova I le nei. Ka ua lea. Kau langa maka lava le se Ka kau ua langa lea. Swase, swase. Tan! Pakali! Pakali! O feni finaso. O le alea. O le alea mea ua olua whaia. Ua whaia olua ma whaaso I sai le whalo Yehova. Pule oe lea neaso. E ave maua tau langa I. E ave whanau tenei. Oka. Oye pule. Ia e lo le lei lava. O maua o whanau le osi tau langa. E pule maua I tau langa. E le ai lava se isi pule. E sini atu. Ia. Whanau ale o staulang. Oka. Oe le ai, le ai, le ai. Ave tau langa I. Ai. Oka. Se lua whamawalulunga ma se lua le matatau I a Yehova. Ai e whapeo o lua o whanau ale o si taulanga. Ua whai o lua ma whaasoi sai to tono le malu malu o Yehova. Ua whai foi o lua. Ala e tapuni ai. Leo mai o tangata e whai taulanga atu I a Yehova. Yehova. Mae sila fia la uloto. Oka. Se whaama walulunga malele matatau o feni fina soia Yehova. O ia o naso. Sa vala ai le afionga le atua ma eli. Ona o le pangota lo na ainga. Ona tali o ho feni ma fine aso. Ua la whaia mea e whaatinga ai le atua. Aua ia leva o ia lava ia te ila ua. Muelu. John. Dad. Eli. Nauia. Tao loi fai mai tamueng. Vai oi seu tama. Fai at so malo longa. Se o sau se tapena le fale o le atua. Langa choi titi foi tau no mai. E oi au mai la tau langa le fale o Yehova. Ai fai atu sau malo longa. Lei sio tali. Tope no le fai no mea na. Tao loi fai se malo longa. Muelu. Uia. Fai me kamuenga. Kamue.
Alo fai se ua tali. Eli, koe kasi lava. Se o laku se i whamumule, tu ngā la mepa. I le whale o le atua. E wa le leisan. Se o e lava o se whaamanuianga ia te hao. Manuia lava lo uloto ia te oe se ua tali. Samuelu, whailoa ai lava na. Saulo ka moi, o neva fo le po. Alo lava se ua tali. Dad, ya, la tamo moi. Ta o mai ilung moi ngale. Fitai lava se ua tali. Ya, whailoa alu roi whaisau malo longa. Malo lava se ua tali e pele i la tea. Ua taoto Eli lona moenga. Ua moe. Ua taoto fo i Samuelu i le mea o yaile atola awa Iova. O na vala au leo Iova i le tama. Samuelu e. Eli. O ule nei. Awana o whaalongo mai lava i lo leo. Le ai se ua tali. O te le val au atu lava i ate. E halu ia whaisau malo longa. O leva le po. Ia wale lei. Samuelu e. Dad. E se me te whina ngalo ai. O te whaia mo oi. Na o whaalongo mai lava i lau leo. O oi lava lea. Alo vai se ua tali le ai. O te le val au atu lava i ate oe. Ana i wha se meo te mana ai. Te val au atu lava. Alu ia se ua tali. O leva le po. Ia wale lei. Samuelu e. Eli si o tama. O oe lava lea na o whaalongo mai ai. E se me te whinanga lo te whaia. Samuelu se ua tali. Alu ia i nā ta otu. A toe wala au atu ia i ate oe. Ia e tali atu i ai. Pe talai mai ai o vai. Au au wha longo atu lau au au. Alu loa. Whaile mea leo uwhai atu ai. O le lei, o le a whaia lava i tusa malo whina ngalu. Samuelu e. O au le nei. Peta lai mai a lau a fia o au whaalongo lau au. Fauta o le a ufaya se mea ia Israelu. E ta i tasi uma o e whaalongolongo ai. Ma ta alili ai o na talinga uma e lua.
O lea so o te whaataunu o atu ai I a Eli. O mea umana o whai atu ai I lona ainga. O te a mataina, ma o whai uina lava. O tau tino atu I a te ia, o te whaasala lona ainga I whaabawau. O na o le pangota ua ia I loa. Awa o na talii ua whai mea e fituuina ai I la ua. A ua ia lea taofi a I la ua. O le mea lea ua o tau toai I le ainga o Eli. E le I wha mangaloina le pangota a le ainga o Eli. I se taulanga po se mea fua I mai e wha wawau lava. Whapewhia ona o whai atu I lo tama I le nei mea. Samuelu. Eli, ia. Sa whai mai I. Samuelu. Samuelu. O ule nei. O a upu na feta laia tu ai Jehova. Awana ia na naya te au. Ia whapeo na whai e lea tua ia te oe. Samuelu. Awana ia na nā se upu o feta laia tu ai Jehova ia te oe. Samuelu tau mai. Elisi o tama. Ele whai ngō fie ia te au le a fionga Jehova ua tu ina mai. Ua ia whetalai mai. Na te whaasala I lou a inga e o le whaavavau. Na te le whaamangalo ina fo'i. Aua ua whai e lau whanau le meleanga. Ua la a ai mai tu whaanga I lunga o le whata whaitaulanga. Ai au Jehova. Ia whai e ia le mea uwhinga ngalo ia i oia. Ai mea lilo ilunga Tatala lau whalongo whaleanga E te whalongo atu ai se leo mai lunga Tatala lau loto whaleanga Tali tonu nei mai wha tua e o ile ola e ala tu ile manuia Maluma
Ya, toi, watu satu pati le tua. Tai le li ilana, ngalua mai le yaso. Whawhiloa i sauningo le chaiao, i tātou mātua ia dēr mamam. Ia le li, le fui chaiao mātango fie. Mai le tua lo sufua, mai fuen tātou whiloa i. I le mātango fio le tua le chaiao, ia le li. Mātou te fia lava, ia baba iatu ia te ulua. Ia ua, pena fui nangalua le tua whaamanuia. Ia leo whainga ruenga mo tu fitua. Ya, pena fo iona. Filo yatu le nei tae au le swafo manu malo Yesu le tatu oli o le tatu faola. Le fo ilau sunga le filo tusi mo lo fitua ia malu o le sengo to ina ma fitua. Fa pe fo ile sengo ti akono ngā lulue. Ia le yaso. Ia le li. Le fo il tatu ainga tuku mai. Ia mai ai maunga titele se ia i mangaiti tātou whanau. Ia whawhilo i atu le nei tae au le swafo Yesu. Tātou whi o mai mua mai le sauningo leia sa, ia le li. Ia talo atu mātou lima, talo mai fwoi o tau le mele nā tau te iai. Ia ma tātou whapenaona ave le vi inga i le tua wa sili lava lo tātou tua. Ia stas fwoi whapenaona ma futa le nei tae au stemi o mua le nei whawhilo i atu. Ia te oe, ia il swafa manu malo Yesu. O le tātou aonga sa, ia atalo le pese, ia o nā ngā i leo tātou. Ia i le whai aonga sa ma tātou whanau. Ia mele nā tū te ei whaamaluole wasengo tia kono, e whale tātou whale, o nā lava e whai tātou ngā luenga. Ia vi ia le li, tu au tātou pati whaftai le tua o e saua, umana whapia tātou whai tatoa. Ia, leo le whafo mai tatonu i, ia vi ia le li, sui whaisi nā suinga. O le tātou whale na iei meo whapale mole ia ai whale lei whanau. Ia le ngata fo i le o mea lele ia mea uma ia whai le tātou malu nei. Ia baba ia e lātou whapea lātou ni mea ta alo tātou mea ia wa uma whai. Ia mō lātou. Ia ne te ua la mea sita mai titi tua i whamole mole. Lei tai au. Paftai le tua mai ala matanga le tausanga le lei tausanga. Ia. Sa pape nana tātou ai ai lava le tua fo il soifua le tātou tamā, whaasol solo mai a. Ia lea la, wo o mai le nei tae au, vi ia le li o le aso salo na lua le nei o Novemba. Ia e whaafitai le tua, o loonga lua e mai le mana whaamalo o lo le tua. Ia si o tātou tamā, o le tātou whaila unga fo ila le nā o le nei aso sa. Abelo le tātou pati whaafitai le tua. Ia o me sili whaie mo lo le soifua. Mole la sunga whaafenga inga ia tā mesi tātou pese tu lai ia le visenga o whaia o ngā sā mautu ma le whanau. Ia e ona tu ina atu le tātou tamā le fionga le tua le tai au. Whamuni o tele le tua le tai au. Swafo Yesu whaafitai.
pese mai se pati whamanuia mō lātou. Ia, me voi le ngā luenga le drama team. Ia, ia le atua le nei tai au. Me ia voi le lautou soifua ma le tātou wola. Ia, e le leile alii e whaavau no nā lofa. Tai voi le tau tatalo. Tau whaatasi. Ia, ina ia whaawau lava le. O kalame le atua i le ola male. Lautou soifua. E au ngā i o tala o le whenga inga tuai e whawhangua i lava tātou o lo ola i le whenga inga fau. E ona saunia fo i le drama team le tala o le nei taiao. Ea, o le unga le nā o le nā ainga. Whanau le nā levi. Ea, ma au mai ai mea ta o salvi. Nona winga. Ea, na umaloa. Le tamaloa le nā malana whanau. Ea, ua le toi iai loni salvi le whale o le atua. E au ngā mo tātou. A tu te iloa i awa noa e tu umai e le atua. Ea, mo oe ma. Thank God we are living in this New Testament time. Yeah. Opportunities for us because of Jesus. Wale ai se tangata e mawhai o na tali ina le fasili lea po le whao le tanga lea o fina ngalo lea tua e liu tino tangata. Na uia lava e mawhai o na tali oe, tali au, tali tātou uma. Amene, ia e au ngā la e leo le atua e a laio na whaale tonu lava noa o le tangata lava ia. O le Ioane o lona mata upu e sifulu ma le wha. Ia. Yeah. O le whai upu mua mua. Yeah, e o le sifuru ma le wha. Lea tātou whai tau whaatasi ai, whaamana mole lau, songa tupe. E whaale o tele ane ai lau. Whai taunga le tātou tusi. Ioane sifuru ma le wha. Ia, ma whai upu sifuru ma le wha na e pito i lunga. Mua mua e o le sifuru ma le wha. Ia, watu e leonisi tusi se staimi. A tātou whai tau whaatasi. Whai tau iam. Aua le atua tuvale o tau loto. I o tau whātou tua i le atua. I whātou tua mai fo i atea. E tele me no fwai mo tau loto. Ana le ai, o whai atu ia te oto, o te alu sauni se mea no whai oto. A whai fo i o te alu sauni se mea no whai oto. Oto i sau, o te talia fo i oto i e whaatasi maa. Ina ia iai oto le mea o te ia. O oto loa le mea o te alu ia. O oto loa fo i le ala. O whai mai toma ia te ia. Leli ie. Ma tau te le iloa le mea te maliu watu ia. Ma tau te mawhaia wha pe whea o na iloa le ala.
O fetala yatu Yesu ya te. O hau nei le ala. Male upu mone. Male ola. E lea tu la tawase tasi tama. Pe ale ui mai ya cha. Ana iloa o tau wa. Po wa iloa fo ia o tau lo tama. E a mata fo o na iloa o ia o tau. Tau te va ai fo ia te ia. O fai mai Filipo ia te ia. E lea li ie. Ie fa iloa mai tama ia te i mātou. O ngata ile o mātou mana. O fetala ia tu Yesu ia te. Filipo e. Ua loa lava ona o ia te o tau. Ai te le iloa e hao. O le wapa ai mai ia tau. Wapa ai o ia le tama. Pese a fo i te whai mai ai. Wha iloa mai le tama ia te i mātou. E te le ta tonu ea. O a ua te tonu le tama. O le tama fo i te tonu ia tau. O upu whaetala tuai ia te o tau. O te le tau tala fua na oa. A o le tama lo nofo i te tonu ia tau. O ia lava na te whaia ia ngā luenga. Ia o tau ta tonu mai ia tau. O a o te tonu o le tama. O le tama fo i o te tonu ia tau. Ai lo lea ia ona o ia ngā luenga. E moni, o te whai atu ia te o tau. O le ta tonu mai ia tau. E whaia lava e ia o ngā luenga o te whaia. E whai fo i ia mea sili ia mea. A wā o te alu i lo te mā. O mea o mafo i tau te ole atua i lo ingoa. O te whaia lava. Ina ia vi ia le te mā ona ole atali. A whai tau te ole atu se mea i lo ingoa. O te whaia lava. O le lasi avanoa. Anei el tala Yesu. If I go and prepare a place for you, I will come again and will receive you to myself, that where I am, you may be there also. Fai mai wala na o ma fau i le faitau le neia a Ioane. Nalo i le fai loa mai a Yesu lo na toe sau. O ni lava o loo fa matala e Paulo le toe a fio mai ana tusi le momor te Salonia ia va pe hutu se fa linga ma. A iwa sau noa mai a Yesu ia. Mai tele mea fale te tele mana naia mansions. O loo i le langi. O loo whaatali mai mo o tau. E o te alu. O te toe sau. A usau. E mana o mia lo utalia o tau. Lolo wingo le talavo i lea e te le pule po te pule. I le avanoa. Na o Yesua na te talia tātou. O le avanoa la lea. O le avanoa o le langi. A lea ua. Au mai e ala ia Yesu. Salvi. O le fale whai au Israelu no whai ai. Maua i le avanoa. A o le avanoa lea. Ala na ufai atu o le toe avanoa alea. Langa na o Yesu am faina talia le tangata.
ua manai ala ia te au. O lea ua ou maua lea manoa. Manatua. E tau lau whaola ina o lau talia o Yesu. Tui whafonga mai. Tau lau whaola tanga po ua e talia Yesu. Ai a sau Yesu na te fia talia oe. E hala lana o vai atu. Te iwa tamimita ua tatalia Yesu. Ai sau Yesu na te le receivinga taita. O le au ngala iau. Taimi e whai ei whata oto o Yesu. Langa. Whai mai le tala le tuspa ia. Wa esea mea wa o iei e maa whau le au so. Watu atu vale. Wa matana fefe. Wa popole. They worry. A wala na popole. Po o fefe. Langa ua sauno so o Yesu ya lātou. O le ate te a lātou ma Yesu. O le alu Yesu. Ai tu lātou. Whainga tāwha matala la ngona ia langa. Ele ono foi Yesu e tātou te vai atu iai. A o tangata o le nuu lea. Po le tele o le au soo e o mai. Sua lau tusi le isaia o lona mta upu eiva. Isaia o lona mta upu eiva. Fai tau mai wha amal tupel fai mua. Ai le pōliu le pēle nuu ua pōpua ngā tia. Whapei o na ia whaaleo ngā ina ana mua o le nuu o sepulona ma le nuu o nā whatali. E whapeo na ia whaamaluina ai i ona pō amuli. O le ala i le vai, o le mea i tala ane o Ioritana, o Kalileia o nu ese. O sepulona ma nā whatali, le ato tele ai le au so. E whai mai tala i saia. O le nuu lea. O le nuu o le pong sa. Sa ola tangata i le pong sa. E whai mai. O aso amuli. O le alatou wa aia le malama. Lea la ua wa ai i ai le au soo i le malama lea. E whawhanga. Le fia afe o tangata. E whaamalolo mai. E tutuli te moni. O se mea fou. A ua wa ai i ai mata o tangata nei e muli ai Yesu. A o tangata e o mai nuu ia. Po o i tu a inga ia. Se pulona mana whatali. O Kalileia.
Le la ua mala tau wa iloa ina. O Yesu le malama i le mea. O Yesu le ai. Whaatutu ai oti. Whaamalo ai mai. E whawhanga ai tangata. Tutuli ai te moni. Ua lātou i loa le pongi sā o sātani. Ua whewhe. I le malama le ua lātou wa ai ai. O le melia. O kalilaia po o i tua inga na e lua o sepulona mana whatali. E le o yuta. Mea wale na e whaingata ia yuta ia o na la tautalia Yesu. O le tele a le taimi o Yesu. O Nasareta ma Kalilaia. Po le nuu pongi sā. A ua la tau wa ai le malama. Mana tua voi o le tala. Ua su e fasioti. Yesu a pepe. Na vele ai kupito. Ia o le taimilo sanga le nana. O ai lunga i Nasareta. Au folanga ia le atua. Ua maua le avano le nuk bongsa. A whaifo ie. O oes tangatana e soifua i pongsa. It's a chance for you. Now. Le avano le ia le nei moe. A o le avanoa. O te whaamatala ina e whapea. Hola. E whaatali no le toe sau. O le winga o lautala. Ua whewhewhe leo so. O le vai atu. La toe alu le malama. Whailo i aile tala lea Yesu I tangata na la tau wa aia le malama. Don't worry. Aua tau te whewhewhe. Aua tau te popole. O meilo Yesu. E ma whai o na o walu. A o le tau whaatua e alu atu I a te. E alu ia Yesu. Whailo le Yesu le tala lea. E ala na o walu. O te alu so ua oi le tama. A o le tama. There are mansions there. A whai o tau sua se mete no fwai. A whai e whaatau waa se me o loo e soifua ma e olai. There are mansions there. E le ngata o fale te tele. Te tele.
tele mea tau teno no foi. I le maota o lo tama. Ai au walu. O te sau. Ai au sau. I want to receive you. In other words, if you accept Jesus, you have to live a life for you, for God or Jesus to receive you. Ole avoi nei. Ole wha mao ninga la nai mo ia wa Italia Yesu. Langa e Italia ho Yesu e pe whai upu. Ai le mo. Ai le leila lota mimita tua tatalia Yesu. Ai sau talia ta ita Yesu. Nai lo lota ta utangata wa tatalia Yesu. Ole matai o luas furu lima e. E wha matala ia wanoa ia. I meo whata oto Yesu nai whai ai. Lono winga. O le ola ta te ola ina. O le ola wha taupou. E o fo iai le ola wha taupou. E iai fo ile. E leo se mea wha popo, but you have to complete. Ona e ola ina. E ola wha taupou. O le taupou. O le tamai tai e le ino fatani. O le a whai poipo. O lola winga, o lola whatau pou. E tāsi ale tamalai ma fau iai. Melena e alaina no foi le lalo langi. Ai le ni o le lalo langi. Aisea, o le nofo whaatau pou. E tasi al tangata lai whaatali iai. Na o le whaa to a whai a wā. O le whaa to a whai a wā foi. E le i whai a mua sana teine. E le i whai a mua son to alua. E mama ia. I le tangata lea a sauna te. E i lo le lei mai a le whato a whaiawa. Le tangata ele se taupo. E no fofua i whalesa. Ai o le to alua le tonga whai. E whao ngā fua ele lotu. Ao le toa lua le ta whawale. Me voi lea, e fiu wale lotu tau wha malama le anganga pa ia i tangata. E pongi sāle mea. Aisea, langa o lea nganga o le whato a whaiawa. E te tau ona masani e le tau pou.
Melalia. A no for taupo. Ile lalo langi. Olona ma fau ale langi. Olona lotoa o mea faale langi. E nau a ia mea faale atua aisea. Because the Spirit lea nganga o le fatoa whaiava. Lea ia te ia. E mimi talama ia Yesu. A vivi toina ata vale ilona ma fau ia Yesu. A tilo tula ia tangata ele malama. E tali iai. E mai se mereka vale ngale vale. E vale na, e sa me pa o le lalo langi. E se me o le langi. Awana fia tau, pou le isi vaenga. O le mea o te maa fau e vapea. Fe, au nofo nei matu ia iau. Le nei o faatali. Ai sau tonu ale fatoa whaiava. I le taimi o te lea manoa ai. Tilo e se lo whawhitai le atua. A mele tala alisi tangata. Ia te au. Kuki, I never heard in your church, come on, preach, come on. But when you preach, your church silence. And I said, because they listen. And those who listen, they ready for the altar call. Aua foi o lotu Pentecosto. I se tau le langona leo o faila le pisa le lotu. Come on, preach, pastor. A fe kul mala awele tau. Seki almungu. Ala watu am zoom. Oh, no far we are. When I read the Bible, o tanga o waya. Lete tai o whapea, e whapea. Marvai, nga leo mato au lotu. No te tanga atu waya. Whawhewhea la pe a. Sau tonua le whato a whaiawa. Ai le o yaya ui. O no winga. E le I complete le ola faa. Atau po. E ola faa tau po I le au. Ai ola faa tau po u le po. Tanga popolo tua oi. Awa te fai iai na le popoa. Te fo wala ititi la ulaunga fai at silata lat. Suela utusi le Isaia 5 male. Lua. E tu ele ina wana le.
sei. Ua, so mai ata tau fai boiponga. Wata ua la ilo uloto. Mele o le tapena ina o le. O le tangata e fai poipo. Ua maua lau. Limas fulu man fia. E o le fai upe fa. O le ono, sorry, e ono sfululua. E ono sfululua. E ono sfululua. O le tusile ana o la unga i fai poiponga. Ente, nei pontu atu. O le nuu o Israelu. Taf pela tusi, ya. O le nuu leo o Israelu. O le whainga, o le treatinga i le atua o Israelu. E pea o le tamalo i lon to lua. Ea, whaalonga tā Israelu. Ea. O tuli el tamaloa. Ele i tulia la el tamaloa. A o lea mio leanga o le fafine. Wa o i papelonia. Ea, la tulo lea. Matua isa sai oe. E nu una o le tete anga vo i o le atua ma Israel. Ma mai e fitu se furu tau sanga pe ova. E le se tama i taimi ana tete ai le atua ma lana mana mea o Israel. O le lai perfecta ia Isaia. I le toe fo i mai o le. O le ava le atua. O le toe fo i mai o Israel. Pai mai lea. Fai upe fa ono sfulu lua le Isaia. O le fai upe fa mai. E le toe ta ua oi. Ua la foa ina. E le toe ta ua fo i lou lau ele ele. Ua tu ufua. Ai peitai e ingoa oi. Ua ia te ia lo fia fia. E ingoa fo i lou lau ele ele. O le no fotane. A wae fia fia Yehova ia te oi. E no fotane fo i lou lau ele ele. Ia ona fai taule ona fai upe lima na ia wā e pei o le taule e lea ua fai a vai le taupou. E wha apea u tamatane ona fai a vai ia te oi. E pei ona fia fia fo i o le fata a fai a vai la nava. E wha apea ona fia fia o lo atua ia te oi. O le tautala i titi la o le a vā le atua o Israel. Lea lana ingoa ia tu la foa. Ai ona o le atua. E whaila na whea ngainga malana vā lea. Lea lai o na whaamatala mai e paulo le tusio e feso lo na mata upu e lima. O le tane ma le fafine e whaia le whea ngainga lea e pei o le kālesia ma Yesu. Nala lana whaamalusia e lo uloto lo utala noa i le mele. Langa pisia le pisia i le lalolangi. Langa la tau te le malama lama i le whea ngainga o le whai poiponga. E whaaola ina. A o le whaaleanga whea ngainga ia.
Ia I le tane le alofa I la nava. Pei o le atua na alofa I le kalesia. Fai mai lea, o lou lau ele ele. E ingoa lou lau ele ele o nofo tane. O le nofo tane o le fafine, o le tama male, o le fato a fai a vā male tau pou, ua fana fanau. Po ua fanau. Ua manuia ua fanau. Fai mai lea. O le wha manuianga lea lea tua pe a lua tausi le whea ngainga o le wha I poiponga. E fua lo lua lau ele ele. O lona winga. O le toi a fio mai o Yesu e whaatali tātou. O lea tātou te whaatali ina. Ma o tātou loto ua whaamanuia. I le fua o le ele lea tātou te olai. Aua. A e vinga ngei e vavesau. The question is, are you ready? Awa, o le nau ia o le lotu ia vave mai Yesu. A fio maia, church. Are you ready? Where's out? Ele lei lalo u wha matala to le me la vea iei oe. Ina ia eilo, sauni ma leiloa. Hola, e sauni, e whaatali le na titalia oe. Awa o le fesili lea, o e manuia I le fua o le ele. O manuia lo wa iga I le fua o le ele. O e iloa mea ta ua fua o le ele. Po le ele ua whanau. Langa o tangata. Ele fua lo lana ele. Hanu le su e mea. Ele fua lola na ele anu loe no. No for a talaf. There are a lot of Christians are like that. Isaiah, ele o ilo le mafua anga le ala yon tutupu mena. Ele fua lo ele o yai le lofa fa le atua it tonu o le fai poiponga. Awa tangata, wamana o vave lava le afia mai o Yesu. Ai a olo ina fa matala le le yal tu spaia. Talo sia te le feel guilty. Langa ele fua lo lau ele o kuki. Ele longa se me sulu solo iai. So o lo martia ile lotu. Ai lo su ese me o lai. Ai le o talia le fesili le la. Ai sea e me ala into tupu mena. Ai sea, why? Our lands are not bearing fruits. Why? It's because we break the covenant.
Ai, waita le ili lau tala. E o foi le ili ia waita i lau tala. But the word of God wants to save you. Nanga pe pelo tātou e lalangi. But the truth is always the truth. The truth will set us free. Au si tai le whawhine. E u si tai lungo le whengainga. Ue te u si tai e tau i lea lofa o lau tani. U si ka ia oe because of the covenant. Langa e le whaakaua mai lo le kangela u ofu ma le whaia mai le kangela u mea ai. Ia e ke mga ovo i suir ki ai ke oso ai vo oe. Ngalo ia tātou. O tātou whaamalepe ina le whengainga. Lo wingo tala voi lea e. Te no wha voi mai maa fau iai. Wai, e o whea te uia. E mo i alo o alofa iama. Le wā tol tau sanga. Ta lung wha apel mea. I thank God for Mom. Na manu nofo ma mamu o maso. Leiva fitu. I was on a deathbed. Leiva fitu na uta oto le moenga. Na le ulu ai ola. E si ia ue mami luka. A mai lo loto. Le dio a fua lo lau ele ele. Ngai te tau sit whengai. Me velalena, po a me te tupu i lau savalinga. O te lewa aini me tinga. O te wa ai folafolanga lea whata oto e lea tua. Mō lana e kālesia. O le alofa o le atua. O le alofa o le tāne i lana awa. Le ala ua whai le atua ia Israel. Israelu e le to e taua oi o tuufua. E le to e whao ingoa ina oi o le to e ao ngā. Ai o le ai ngoa lau ele ele. O le whawhine whana whanau. E mawhai au na to se furu lau whanau. Ai le fua lau ele ele. Ai mawhai to atasi lau tama. Ai matua fua lau ele ele. A o le fua o le lau ele ele. E te maua lea i le tausinga o le whengainga lea. A pele, sole, a va ai mai la le whanau i le tua la latou tina i le whengainga lea i lana tane. A va ai le whanau i le tua la latou tama i le whengainga lea e alofa i lo latou tina. A pea, te vai atu le e whaafua e le atua. Vai atu le tutu mai al whanau. E whiwe whao ngāre suka e le uma. E whiwe whao ngāre kanga laisa e le uma. E whiwe whao ngāre.
Ai sea, e loa o la whatau pou. Nanga o le tau pou le na maua mai le whato a whaiawa. E mā whau wale tau pou i le wha to a whaiawa. Le winga o le tala. E nofo ale le kalesia malona loto e piua ia Yesu. E le lua ngia lona loto. Hallelujah. Awa fo i lea. Le wano no fo mai luma o Yesu. Whaapea le mā moele o Yese oti. Whato a te ia ina ua whai atu le ia Yesu. Alu le tu tauanga vale. Male mai atu. Ele uia se mā moe. Ele uia ele se mā moe uia le oti. Peto mumua iai o. Doesn't change. Aisea, langa ole o langa le na safai. E whaatali ai lea fio mai. O Yesu. E le ipopole i le ola na ola ai. E whaatali Yesu. Whaapea ia e pūle ai e lito ai ngā ola e ola ai. E sa wai Yesu e vatu ia. A vatu ea. O au te la vea. Leo umano o utalia Yesu. Whato ai loa i na ua. Wai atu. E maa moe isi. Ai otisi. O whaapea tole. Sa te tau ala i le oti au na nei loa o ia le oti. Awane i sau fua i martuli o ia i o le whare oti. So what do you think? If you think you're a sheep, I will tell you a pia mai luma o Yesu, e whati Yesu. Ele o e se mā moe o le oti. What? So le a. Whapea lea, te ia le ua oti whafua sei. Le ai, it's the life you live to wait for his coming. Paua o le ola, e sa le ilo o le ola lea whaa. Oti. O ātai. Talala o kama o Trump. Mai a e leo tele, mai tangata e te whaamawalunga. A e leo lai titi e whai mai tala tangata e te valea. O e like, e se mahalia ia. Ai ofulelei e whai mai te fia mauoa. Ai o fuleanga e whamei te mativa. Tu sa wale ilo pe o fulelei pe o fuleanga. O ala ola aula. Ua pe sali. Maa li hoi tala tangata le. E me tala maloa. Ai a fia nei le atua ia te oi. E pule al tangata pole alan tala e whai atu ia te oi. Lau te leilo. O lo uola na te olai. O lai fia ba iai le atua. Hawa foi le tatu ti le lalo langi le nei. E fai le no se mea fatli tala ia oe. Ai le lei wa e fia le lei. Ai le anga wa e fia kama ula vale. Wa le ilo pe te ula vale pe te leang. Pe ya. Ai sao le lei ya. A e ola ina nei
le ola e fia i le atua ia te oe. Po le ale tala tangata e whai lau sunga. E ke fia oe lango lai fia mai le atua ia te oe. E oe ko malo Trump, malo talam. Ole olai expecte le atua tātou te olai. Ole olai mea sili. Ole ola e whai mea sili. Nai le mata upule nao li ane sfufa. Ole wingo le tala voi lea. Whai mai le tala Yesu. E whai e lo utama mea sili. Olo na winga. Ole o langa lea ta te olai. Po le o langa lea ta te olai whaatali eiro na fio mai. Ta te tauma whai ai. Do the very best. Mana ia io. Le mea lea. Whapea. Leiti oa. Atu watu tā leni e lima. Alua le lima sue mai le se lau pasene o mea na avatu ia tei. Lona winga. Lea wana ola ina le ola lea. Whaile mei lunga atu o le mea na avatu ia tei. Whapea lea. Ana wha maoni le tangata, ana iloa le tangata le iei le tasi. Awa voi na avatu loa. Ona nofo leo vai mai. Oi o kinga inga vai mea e sau ewa. Na te leilo. O le au auna, o le taui o le au auna. E wha manuia i ele matai. Na te avatu i le matai, le mea sili atu na ilo le mea na avatu i le matai. Ia, wa uia. La vele vaenga le na il tas. Ai ana ini afa mea, te la vele afa mea. Au ia la vele vaenga le il tas. Na ulo le le ia o le tasil mea na au mai. Mele o iai, bo umar tasi, umar sfuru kasi, o orsela umar kasi. Pea tali tonu nei, o le anganga o le afio mai le sau e whaat, ia talia oe, o le to tonu ia te oe, ma ke whaia mea siri. Ta te tama fia whai mea sili loa e leo le atua le whai. O le winga lau tala voi lea e. E le nofo le au whai pese. Manuia loto tangata le au whai pese. They pay the price for that. O le winga lau tala voi. A e fia au whai pese, au whai pese al LEM. Pula mai a mata e toa. Ua walisi tangata na unwa longo. O ta fia iai au whai pese. Le umianga i o au whai pese wako o kia i. E whaku practice ai le sau. Whaangoi alu whea. Nga te leilo. I le mau fuan mon mea siti. O le atuala.
E ilo le le ia le atua le tangata na te leo la le mea sili. A le ana au mai ei lava no. E o ilana whanau na au mai ei lava no. E lango ka mai tia le ilo fai mea sili. E sau I mea sili o maafe. E vai atu o lai, la umai I Israelu me whaile taulanga. Ai o mai awatu. Ano noa le toilet, anu mar pepa le toilet de la kofan. O au te no whama uma whau le nā mea. Ai sea. O le ministry nge a kuki. Ai le tai aru kuki ma se pepa toilet de la kofan. O isi taimi e watu le posa toilet pepa oil. Kera ko skimi fu o lingi mepa. O le mea ea. O tangata, ele fefefe. O le kele yo ume whainga luenga o leilo loa uma le whainga luenga. A vo e vili a tua e walmalis. Whapea, po mana malama le tangata I le mea sili. E leilo. O le anganga o le sau na te talia tato. Leilo a mangei mea. E tau sami ala upulu e nofo whapi I ale nofo. Ai te leta I te e whapi I ale nofo tau whale. No, this is to save you. A tātou ola ina nei le mea sili. Tātou te iloi, o le lotu, e le tau ngofi. Pawhoi o tātou whana, te ile I la whana oi, ile I ola rātou le lotu na uolai. O le lotu na uolai, pa e whaasolo atoa. Le winga la utala e tau lanu ese loso o ofu. No no winga e tongi tutu ia ue lo utama. Ava ila la ufana ufa mai. Why Methodists always white? No vertulea because they honor the church. They respect the church. Ai sea, hua foi e iloa le lotu. Paua leo le lanu e iloa I le farsa, o le pae. E le alu seisi ma se pae le maumanga. E le alu seisi ma se pae le whaleoloa. E le alu seisi ma se pae le matawhanga. E le alu seisi ma se pae le whangota. Paua leo le lanu e alu ai le lotu. Fai mai so alo, I like it. I love Methodist. Because we honor church. Patu, na matalona watu tangata I fafu. Patu loa watu isi lanu I tutonu. O lanu la na ua pule ai le mea. O ula leo te whaapea, e se le mānaia o lo tātou I loa le lei mea e ave I le whale o le atua. O te leo whatu pae. A whatu, e se le mānaia, do the very best. Hei loa e mānaia le pae.
Koe vai ama tā whanani, oka, te pai pai. A ei loa ole la ei mānaia lea, e halala e sau ma oe ona ole ola e te mana o le mea sili lea. I lo le o la hai ai. Ai ofu mai ofu ala kapi. Sau a leisi fai fe au na maa o ngai. Te ang tuspa ia, fai mai a te. Sau la unga i nei tatu maleva. Sau la unga i, fai mai. Sole. Maa ngoi ia yor kouloko. O fak ea. Ele hai ma se su tewe, ako elak ma se pūlou tu ton. Oi, fak, oi le hai. Le hai. E ako ai oi fafo. But o le tā ua i o le mea lea, o lo tātou i loa le mea sili, ave i lea tua. Ua ngavo i la le whatua la utala, tupulanga i e iai nei. Aua. Aua ne i maulu mai ase tangata ma se pūlou tātou lotu. Mo umana u whai tia kono. A watu sa o a tia i le luo leona. Paila iei a e whai mea sili nei. A e whai mea sili nei. E te alu ma le atua whai mea sili lo ainga. Ne vai lea e aluatu lolo tina e ata iai. Ai se ole melea wai tele lo po lai whanoa noa si au tina. If you look at your mummies and daddies and give them the smile, the very best. E autra apea. Dai masa kupenga mai ngi lo kinga. Ya si va ai mai ngi fo ia mau. Wa o taita ia le lotu. Tele mana o te sau whaali i tau luma. Tele fola atu ni o wita mania. Le hai. Ia whaia uma whaataita inga. Ia o wolai le mea sili. Tu sape na le tasi le mea na au maia e le atua ia te au. Ia o iloa e whaapopo le tasi le ilistas. Ona o wola hina leo lea tua lea. Na te whaia mea sili. A whai ua lua. Te le oti ai le lua lea. Te whaapopo le si lua. Whaapea. Ana whaamaoni. Ana i loa e le tasi o le mea sili le lona matai. Na te toi whaapopo le si mea. E a taimi ta te mana o ia whaise mea i le lotu wo i lea wala wina me whapena. Ia e ta te, ewe taimi ta te alofai o ni o ta fōsinga le lotu e whaise mea. Ana sa whaile whono e whisili a e. Nai whaife au. E se break up o tamtane malosi. No. Halu tangata e whai break up paranga loko. Aisa, te manao i tiro kilo mai ale loko. Ua lako ka itai o le loko e whai mea sili.
O le manuia i o lotole. O le komiti ma le board ale. Tamatale malosi. I mea ia whawhanga ia. Hai mai le saunoanga le si whai vea ulefon. O kere ma whai ale mele whai ale ale ia. Kau kele ma whai a whau. But because God in us, He do great things. Le alau whai mai Yesu, o le tele yo mea mana nei alai o te sau, e a watu o tau i o. Ele ma nei ala le a fia mai o Yesu, ave tātou I mea te tele. E tātou tele I loa ola mea te tele. Tātou tele o la loa mea tele ma mea sili. Na o le tō mula. Tō mumu o le fale pe ale lava le mea ai. Tō mumu le fersipi pe ale lava le puti. Ia wa aso ia na fai tatou fersipi aso ia ai. Le fai le loto. O ta fai le loto pe. Ya sa fai Niulin falo Mikaele. So na uma le fersipi la fai meli puti Miriam. Au o tata. O isa fai le fersipi Mika mangeli le faleo. O poamo ma no le fai tu al temila. Fai atu le puti. E na uma mai, e whala o si whala tua pam. Se o leu whaile piti mai. Matua ma ona le fionga le atua, matua o. Leu wha pelea. Feile me lewa iaile, mahola. A watu iai me ai ho. Awa fo ia mo ai mai nei tamatane na le o mai ole o le maola tu le putiva tu o le fal. Apea. Ese le mana ia. La te lesi so soani le tangata to mumu. La wose tu ka kinga inga ni fai pukia dia le ka ko le ai. Ai fai atu le tangata mai. Te oi vai o sila ile atu fai me sili. Sila ile atua fai mea sili. Nai wa ilea. E tafe atu. And I'm like, esa ta ua le mea lea. Awa pea e. Na e masani ha oe na se lau ta la na ola. Watu ma ua na ola luas fu ta la alwai asu. Al me mua le fa sulua. Tongil mo kesi. Kongil pila le pawa. Uma e, ngā luas fuka lalva yasu. O ia ea maa ai, ma te whetā ngisi le leio le atua. Kisi aku ia maa. Ta te leiloa. O le mea siri le mea lai whai. Ta tele I mawhau I lota manawa. Sa ta mawhau e avele. Sifurua I le atua. O le mea sili. Hai sea. Langai mawhai o na e fōa I le afe tāla. Hai le whamaongi le. Lima kāra sifurua. Ta unga oi oi. Ai a ka unga oi. E ka unga oi e le akua e le ka unga oi e le lo. E le mana ia le, fai mai lo talo atu e fai mai le atua. Ngā oi. Le whapelea, o fiu ka kalo e le kali mai ia le atua. Ai le ilo,
O le ngoi le laina le tali mai le atu. A le ngoi le na. Pasalo pe na o le lua ta la le o fai. Ai o olo le taimi e fai ai le foai ma le plets ma mea na. Tui titi ngau le tatou tanga le mamafa o lau. E te malama lo e te ola i le mea sili. Na e vai le e te sawa su elo no foi luma i te lata mai ai. Ai fia sausta malo. Ai fai mai le tina han mo foi i. Ar ka mala e fia sau. E kalangoa ku ngaka mai ti ai ka haulu mai oe. Bisa kere ko i e si ta ko lima i o. Mea sili. E te iloa o le na te whaia mea sili le to tonu ia te oe. E ke whaia i le malia o le o te tonu ia te oe. E le whaia le me te malia. Hallelujah. Ai le fia ia o le atu. Melana, a tatou whaatali nei le sale fio mai o Yesu. Pe sau a fea. E te le pole le taimi e sau ai. You have to worry how to live the life to the very best. Mo le sau e avaku kaua. Amen. Ia, e tanga popolo fatafata mai. Whaia oi a te oi. Sa o le tele nei pi onga. Whale tonu ai au. No le whaia o le mea siri. Wa levang taunga o piko lumai o. Ke tau ama ngofo kua i waati di aile. Tu lei o au tua. Si le ro lima i le ato. Mansions are waiting for you. O fale te tele, mea mana naia, mea sili, lai whaatali mai mo oi. Whai mai Yesu, o te alu, o te sau, o te talia o tau. Ina ia iai o tau, ile mea lai ia. E te le popole pe vave mai, e te le popole pe tuai mai. Pe sau le tae ao, pe sau le auli, pe sau le leva o le po. Whatever time, but the life you live, it's a life for you to ready for the coming of Jesus to receive you. Hallelujah. O le confirmations fo ile ilo ai wa e talia Yesu. Ai te ilo e selmana i o le melea na matuafu pe wa file mu o ile uso. Na wa fai mai Yesu o te alu. Wa'u maletama e te tonu ya te oi. Ya te utau. O le wholawholanga le nā e esele fia i o lo uloto.
Pena whai atu lau tala e. Whai mai e su a peilo tō. Whatua tua o le fua o le sinapi. Langa o le fua lea. E iei na whatu. A pa u le fua lena. Maola. E mai le fua lea. E iei le la au. E iei la la. E iei lau. E iei le fatu. Le la au a toa. E i fōlinga mai. O le whātua tua. Nā te tū whaatasia. Le tamā. Le alo. Ma le anganga pa ia. Ma oe. O na whai leo oe maona la la. Whai mai Yesu. E la auia. Ai la la o tau. E te iloa la fua e le pipi i le la au e pipi i la la. Uma e. Wa iloa ai ta ua. Ai le iloa ai le atua. O le lotu ai. O le lotu a koki. E le ai a whapea. O le lotu a Yesu. Pula le mewa ta'u i fua le ali ia i le lotu ai le sana lotu o le lotu a Yesu. O le atua la. E sila sila mai a le atua i le lotu o kuki. Pe saola na tala le e fai. Malona loto e wha maua lalo. Awa ua wha manuia le atua. Ila na loto. Wa ole mea lea lainga limit. Wha manuia ngā le tangata. E ngalo le taimi na tau a matai se mea. E maua loa mea. E iloa loa tangata. Sumai, fia mai ala o fionga le apostolo. Lau lafo lea. Lau sua lea. Teilo. Ua fia me fola fola va pena. O te nofo ama vavao lo uloto. Langa o te alofa. I le o i te tonu i a te au. Aisea, e alua lua, e maua i to aso. Le aso e a fio mai ai. Na tau poua. Nau mai ai whaatalia e iloa mea moni. E matala i ai whaiti to a lea tua. Ma le mea le moi e sau wata punile. Knock knock! What do you want? Can you open the gates for us? Oi oto, I don't know you. What? O fea ni tau pou e lei loa le whato a whaiawa. O fea ni whai poiponga e sau le whato a whaiawa. A o langa kani le kenge whai poipo. Ke lei loa oe. Tanga le malu lo taulu ma pea. Fa fele la pe a fai mai fa ta fai ava kuki. O te leilo oi. Hala u fa te fai ava. Fa fia o la u. Fa fia o kakala. O tinga inga fai le loko. Atasi al kali. I'm sorry. I don't know you.
te le loi. Ai mai lo le nganga o le atua ia te au. There is a life for you to live. E iai le ola i ka kaunga e ola inga. E ilo ai o e pea. Fio mai Yesu. And if you want to live that life, this is the call for you. A fai te fiola ina le ola na. Na e whaalongolongo mai le fio ngā leto. A mata tua nei na la tufai mea sili. Hor turi se i leise mea whato a pisa. Whamasani ni mativa. Nala na ufai atu na ui mai ai. Masani mkiva, aka aka. Toa file mule loto. Nanga yo olo taimi e fōa i aile atua. Sui langona. Taimi lele o sila fia le tatou loto lau sua. Au ngana te loto maulalo ai. Nanga o tangata e fia i loa i. Ai ai le ola e te ola ai. Whatalia i le o lo sau. E avatu oe. Ina ia e iai. I le mea lai iai. Ola whaatau pou. E te mawhau whau al whatua whai awa. Te alofa mō i al whatua whai awa. Te fia e mawhau whau ma tau tau whatua whai awa o Yesu. Pei titi alau whaasoa. I le whaarawe lawe a se mea. I lo roto i whaatoa whai awa. Hai sea, se umalo motiva. Ai te halu I whale mansions. Lai whaatali mai. Mō tātou. Ai ai o la ina nei. E te nofo I le lalolangi. Ai le, se tangata o le lalolangi oi. Every day. E te whawhitai le atua. Langa o le anganga le o le atua le ia te oi. A ke whaia mesiri. Le whai mai e ke miliongia I tai hao. E te miliongia I a whea. But e te tango atu I lo wakali I wapa ulonga loko I lalo. Whaku ilunga. Ai sea, o yor tangata whai mea sili. Te le mga e ko I lalo. Valauna mo oe. Tato tu lai vatas. Thank you, Jesus. Ia
Hallelujah. Vala au le moe. Lava no le nei. E iai le fia mai. Sau e watu oi. Fa mai asau. Na te fia talia oi. Ele o kometi le mea. Malawa te su e vaverenga. A mole talo mo I lātou le ua mai. Ola uvina, mai le sa ele olo nei fatu. Ola utaulana, ia mali e ilo sila fana. Talo tu mo lātou whamulmoli. Whalatua, sumai e, sosani.
fitai Yesu.
whaftai le tua I le tai au. Waku lolo whaftai le tua. LEM Maola na vele avanoa ya Eli malan whanau ai la tu tele I loa whai le avanoa o le lui le nā mo tātou le avanoa le wau mai after I longa lua le nganga o le atua I lo loto e la ngona te whaamau lalo I le atua. Vane leo lau whaafitai I le atua. Mai whai atu I le atua o ai au le tangata. Oe alofa mai ai ata. You give me many chances. Tai le fai mai Yesu sau e vatatato e valongolongo nei whamatalanga tusinga Paulo e telu whalinga amana tua I te oe e whaafua se ia e whaafua se I lava aftai whai mai Yesu e alo ai a mailo nā nganga pa ia I tangata e muli a te a vai o oil tangata e muli a Yesu no nā nganga pa ia le wava noa e ava noa mo oe taimi uma. Lava noa lana te whai mea sili ai. Pele lava au mea. E whatau waa oe. O amanatu o tangata I te oe. Ai a fia le atua I te oe. Ona te wha mua I te ia. E tā ua oe I te ia. Langa o lea nganga o lea tua whai mea sili. Lea I te oe maa. Aftai atu lei lea tua. Te wha manatua I te oe maa.
Tinga lo palapala, malo palapala. Ai wa tau pou ta ua. Lo pispisia, malo pispisia. Ai wa tau pou ta ua. O wa wha mama ina ta ua ila sa tau lo keriso. O whai ai ta ua. Ma wha manuianga. Ina ia. Fau tane. Lou lau elele. Ia whanau. Lou lau elele. Ia whanau lou whanua. Me te ola ai, oe, malo ainga. Aftai tamana nei tai au. Tai e te alofa i a te mātou. Ele umalo alofa i a te mātou. Te whetalai mai mo i mātou. Nei a tupu pe o mātou loto. Lo mātou wola. Fia i a te oe lo mātou utu. Tuna tu lawa kalsia o mau manuia. Lau wha malo longa. Lau wha sao lo tonga moni. Ia sao loto ma le wha maoni o tangata. Aftai mea te fōa ina. Ai sili o le mātou whaafitai le awanoa wai au wai a moi mātou. Manuia i o tangata, lau kālesia. Ele manuia la tau te iloa ma mātou, iloa oe. Iloa atili, ma futa la talata. Ma oe lo mātou utua. Tai lau wha manuianga i mātou whanau. For your blessings upon our children. That you bless them with such a blessings. To know you more. To be with you, Lord Jesus. Have that close relationship with you, Lord. After tele lava Yesu le leita. Matu tfa ma wala lo yo luma. Awa wa e alofa mai moi matu. Hallelujah. Si ile lo lima.
Tātou lunga lo manuia le atua le tamā. Le lo whatunoa lo tumu ia Keriso Yesu. Le mawhanawhana o lo wangangpa ia mo I mātou nei. E o I le whawawau e whawawau lava. Atou ngā langa whatasi a mene. A manuia lo toa oi. La mai tuma. You dead. Ja, tu atu fela tus. Righteousness, peace, joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Righteousness, peace, joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Come on everybody, don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Come on everybody. Ambisono, filemo, orioli le hampaye. Ambisono, filemo, orioli le hampaye le mano le atsua. Ambisono, filemo, olioli le hampaye. Ambisono, filemo, olioli le hampaye le mano le atsua. Benzele fia le malo, benzele fia le malo, benzele fia le malo. Come on, it's a soul. Benzele fia le malo, benzele fia le malo, benzele fia le malo. Come on, it's a soul. Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Come on everybody, don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Come on everybody.